sini jatuh na hambai. Hambai sini executive members जोंनो जब तनो खासरां रय कलामनि फादि जों पादानो बसखा आगो लायानो समयले साततां रजा हाबा समयने सदांखो फैलाबो जोंनि सुब्राय गायतनो बेलाय बेलाय केना हाबाय मारो जोंनो अजरा काहामार मानि बागै बेलाय केना हाबाय मारो तेबो जोंनि सासं पास्टर संहर एभान्जेलिस्ट tei dikon je tei joto oro eden tongnai chini pandana mosang ro phaibai mani bangni rongna bo joto na hambai tei khaka hamchi bai maya pharo tei bo hambai maro chini mothani joto puri maro eden tongnai rongni rong joto ani khaka hambai ni rongna hambai maya pharo tei sibai maya pharo phadi jong ta pharita bo jong chini pandano ya phare surinai no jora ro chini Reverend Chandra Bahadur Jamatia surinai mai gana pakai tonono hambai bubagra ia nismi kini sari jorawo jora kaham chunno romani boy kai tono hambai ini sari ni kuloma panda kotoro nung sumbai pal tongo tuithatna ni sajuk ni sako nung hamardi ini ni elemi to bona ini ni sele ni saka nung hamardi hainai joto delegate ini hamari manai khana bani subadi joto ni saksori kam tordi panda noya pangmusuk ni palabai koboli tongjadi suri mas rasul nung ba apakai tintani solution amen hambai sini pastor no belai kena hambai maro pandana ya farmani bangai ke phari jong pandana boskang telang layana tabo team sini team na kisa jong podalai nai joto halai nai joto basalai sini team na kisa halai nai sini tim sejak temu ani ang porenai ani loge joto halai nai thui phano thui thung nung ano poito khlai dongdi hake ang nono langmani moto gronai asana hambai joto na asolai pihan hambai ni rokosto ke bahasa Bali bangai predita bo sini UBWS ni sekretari no jora rojago joto na sari kaham segang sini tangkai dono bilai ke hambai isa sawan soi maya mi apro ni jesi chunno naike dino om hai plai lo bui mana ya na nuan somani abani beba kai to jung sal jora ka hamroka abani boy kai to na hambai te hambai sini tui phangna anu jora ya farmani bagai te hai nyong no jot no sini Udaipur Baptist Women Society ni ngai hambai te lam sogo te subai ya far phijawo geseng mi apro ni sini program ro jung khlai lai mani aba sini songhor pastor te sini speaker ro no jung sini hamjang mani borom jung tabok jora jung ya pharai maya ko hain bai tabok jung sini je jamja su mani ka hama jaya jung sini hamjang mani borom no jung borom no ya pharnai ang sikango koijawo jung asu sini state doctor thayaba ang koinai sikang puilawo sini hamjang mani borom no ya sangnani bagai sini UBA workers sal ang nyong no joto no koijai yang biskango thainani bagai sini executive yang thaidi sini hamjang ni borom jung nyong no ya pharna sini UBA workers
जों याफारै दंफोराव जत' खरांखौथ' बायख्लायो याफाखराव दंबायनो jot' याफाखराव लायनो Asa korang siko titi ya, tesa korang kotor siko. Hambai sini sarsono, zakawa asongan bagai hai rokno koi pizawo. Tabok ang hai koi zawo sini UBA Executive Committee. Sini UBA Executive Committee, ni rokno ba ang koi zawo je jaga tongtung yang buskan mo basa phainya ni bagai. Korok sade sini UBA Executive. Yo boni yang boni loge wona ang koyo sini BHT Committee, tei PPC Committee, APC Committee, tei MPC Committee. O korok thang committee na ang koy jawo yang buskan mo basa phainya ni bagai. Hambai sini UBA Executive te sini BHC te MPC te APC sono sini hamsa moni borom yasa khaimani bagai paidinga ang tabo kobok jawo sini missionary JSB missionary KBC missionary CBBC missionary te SNPA missionary tongke yang buskang paidi te Chantonia Town Baptist Church missionary sami rokno koi jawo yang buskang basa phaina ni bagai tam nemle sini state kom ni bagai isa borok layu sini hamjang mani borongno nirokno ya pharmani koi jawo yang buskang basa phaina ni bagai joto missionary te karjagai di tongko jadi ya joto ya pathoro lai sini borong ni bagai Boni ya golo ang sini hamjang mani borong ya sa khanya ni bagai sini retired pastor de sokai jak tong sini thar to tong sini retired pastor de tong sokai jak tong ke ang rok no ko koi jawo buskango phaiwi sini hamjang mani borong no ya sa khanya ni bagai sini retired pastor tong ke phaija de nai ang koi so ang teju koi jawo sini Yalwkma Baptist Fellowship ni sini da bumung sini da onongko nung sini hamjang mani borong phaiwi yasa phaina ni bagai nona ke samung gurun ba ko san na ka tidai kan sini hamjang mani borong yasa ni bagai hambai bilai khlaiwi phai kita bo sentei bo thanglai phinai buskang agoboi dikon srok de tong dikon
local ba jekono mothani phaini chini dikons rok de dong dikons dong kini rok no bang ko bogjawo buskango phaiwei chini hamjak mani borong ya sangnani bagai duri de tong phaijadi tei bunia bolo ang ko bogjawo chini songho tei pastor missionary rok ni boni lo song borok no bang ko jok ni rok no busung hali mane khali phirogoi ro hoya ni rok no busung sine hamjak mani borom ro na ni musugo tang dikon spai mani ya gola ni rok no ko bogjawo chini songho pastor missionary borom ni lo ge song yang buskango phaiwei sine hamjak mani borom no ya sa phaina ni bagai Sini songho pastor missionary ni logisong ni rok no kobok jaw ang khorok sak laibi ni horbai jalia ni rok siwei dongbai busuba bal songho te pastor ni logisong ni rok jani siwei dong aboni bai sini hamjak mani borong na ya sakna ni bagai haine ang ni rok no boi hot phibai jaw borong ni bai busung khorang kotor klai ya pa khorok lai hambai belai khlaiwei sini hamjak mani borong ya sak khairi mani bagai ini no sini hamjak mani borong morogo khnani poison ko je paya sa sini hamjak mani borong ni ro kawui dongani nangnai jodi khnao jeng yang kele ni ro sini hamjak mani borong no ya sa ya ni jeng buji nai na ni mawon sogo aboni bawi je program paya sa ni ro sini hamjak mani borong no ni kawui dongbai jadi nai ang jo tono bogong jaw tei ba ang tabo bogong jaw sini sini age tangoi thangsa ko sini UBWS ni ngai gobang ma sini oro house bisingo phaijak tongo ang khorok sa ke no ang bayu hai bai ni rok no sini hamjak mani borom ya pharna ni musugo sini agini tangoi thangja sini UBWS executive member tongnai rok no buskango phaiba sanani bagai geri hai de na khorok sa ke bumung de ma khumai hai de Pilai jadi yang buskango jorarok geri ba sini kebang ma oksigen sawi dong mani ba sini ex secretary dong no mang nunggu ni rok sini borong yaksa thai bai jadi sini kuar ni sini bai hangko thai jadi nunggu ang bumung roma ya kebang ma tomodo hai pani ni rona an khabai na koi horbai jawo jina hamjang mani borong no ya sak thaina ni bagai korok khan de kire na jina hamjang mani borong no ti ya hai de ang busi mal ya ni rona ai pani ni rona an goi hoi ti jawo je jaga tongge ni ro phai ni jina hamjang mani borong no ya sak thaina ni bagai jadi kita bilai ke hambai hingga hai tabo jeng ajewo buni rok suri jak jeng go suri wo jeng gedeg ma sini jeng na singui dong mani sini nograi
no जों नायसिनलायजा बबो जों बायबा सताबो आसो फायजा फायदि आं सिनि स्पिकार सिनि मेडाम दै सारनो yang बुसकांगो बासा फायनायनि बागै सिनि हामजाक मानि बर'नो यासाक फायनायनि बागै दै जिनि हामजाक मानि बर'म यासाक बाय थामात्र निरौनि सिनिमों दै बर'मो थानिबो फाय बनोबो जोंनो ज' तनो सावै खोनारनानि बागै गयजाय जरा यासार belai belai ke hambai belai ke khatang thugo te khaba sago angke ni rok samurok tamarok mijorok tamarok khanaka ke musa musuk phaisigo asike mane tong thukja khata hani bagai hambai ang belai ke hambai sini okra rokno ang asik saile mansu ya do ani mono first nice masa sinai Udaipur Baptist Women Society Rokno belai ke hambai marogo borok tini borok ni bisingtini ang oro sokai mana ang khoroksa subjagya haipana kaita busuk jakna ano tei leaders ni bisingti bu kaita kok sakna haini bagai hambai rogo ang sini mungo thangnai ta munilai di do ani bumungkhe rotna jamatia haipana Triprawo hengke jamatia hinai sini jakugo heba Guwahatiwo hengke rotna debor mangke bisi sini jakugo temani hai male ani location debor ma hambai bo title kaini man mani bagai belai ke hambai kaita nobo gani sini mangke mo hai sentabo at present Guwahatiwo tongu sini motha tongu di chef Guwahati Tripura Christian Fellowship honi jengbo mungnar laika oro joto jagano joto jati rokno joto denomination rokno जों bai gerloi surilai dongo kaiten khairmani bisingti ke ge hello ani location khoroksano ke boni bumungke surendra bo belake musa bukuru rusa bukuru ke ani busara khorok tham sela khorok noi buri masa ang busu gunangni busaisi ani sajla okrani bumungke John de Borma ani hamjuk hingke joy bubin mothani Sormila de Borma ani busu khorok satongo boni bumungke lobung de Borma Gete khorok sangke ani burui ani sajak boke Agartala tongo bo auxiliary mo furungui tongo boni busai ni mungke Daniel de Borma angke ani busajak ni mungke Eni de Borma Mijurok sa apono bumung phari kenang su ani busajak no angke boni bo haine serai busuk te khorok sa angman phika busuk gnoi boni bumung angke hamsajak Noel te khorok sa tongo ani sala bo khetabo bo saising jako gaijagya ko bo business rok khai tongo bo ni studies rok paikha obono ani sinimo ke belai belai ke hambai ani logeno samu sukja khanke bangki sa yakare siwani oh bo ana idea rok ani para ke samno kisa satingi sa angke telia murani anje fro churai fro motha tong phaimani ke asing ani sinimo ke ani location ni para ke yang teliamura sakmagat aroni ke gada bahasa ke milai ka kaitar sunga songroman bisi para ni bu mengke jalai den para
ang do pisi tongjaya bangai kisa mui torok pawna ge hambai asunu ang jora kubang nakna hambai sikana sini hamsa mani gorong yak kanani yak sa thoi mani bagai paidingi tabok sing agero thamai bosorobo khlailaya haipena o bosorole sing bo khlailai snai mai kaisa wan songlai mani tongo ge Chinoro hai nograi sok hai jak tong khorok tham ge biangni phairok ang sia chini sa nugrong ni bagi chini serok phai sini ang koisa hello. Okay, dini sarigo jungbai apa tong phaijaka chini mizoram ni phainai khorok tham boroke ACSO pore tongnai student lokse ingke dini takuk evangelist moner pore manja jaga ni ta ingke borok English kok bai borok introduction borok sasida pali bahasa pali Hello everyone. Let me introduce myself. We are very happy and fortunate to have here in your presence. Thank you so much. We never experienced these kinds of conference, so we'd like to give thanks to our LM principal. Hello. Since he is not here, but his wife Numami is there. Please, Numam, please can you stand up from your seat? Yes, she is there. She is our respected principal's wife, and we are very fortunate to come and attend this program. So after this program, we are going back to AICS and we are going to give some reports, and this program will be enrich our community as well. And my name is Tilal Mwanzwala. And I live in Lunglei, Zotlang. And then I studied Bachelor of Divinity. BD second year. So my name is Dinpui Chakchua. And I came from Pangzor. Mizoram. And I'm studying BD second year. Tabuk BD second year Poraitong. My name is Bijoy. Bijoy. I came from Zomun. Bo ni parake Zomun. I'm also studying BD2. Okay, tabuk bo BD second year Poraitong. ACS Aizola. Asuk nang sila. That's asar siro yang bisa thaibe berarti yang kesenangan thaibe waisa sana sengom hai systematic khlaile ko hai pan obo soro ngi seng sini executive songnong bo seng batch kar lais nai mi sungwan soglai mani dongo aboni bagai sini executive no batch karo na enge sini asaro sungno karo site aboni bagai sini executive yang beskang mo basa nani bagai poijawo sini asar strong no batch no ro nani bagai poijawo
phải đi borong ni bagai bu ya phara goto ke khoro lai ni hai te chi ne executive member no ko jau ni ro je pa ya sa o beach no kang wi dong na ni bagai ang ko jau hambai joto no jago asal man no yang jago Fighting kita buk sun hai kena lai binai sini 2023-24 business light target sekarang kuk sepengai rong no sun sini hamzang mani borong no sun ya panna ni musugo ang zemo takuna ni rong jepa koroksa yang bus kamu payui sini hamzang mani borong no ya sakna ni bawa ang no zo to no ko jawo ang sekarang sini third price ni sini sang sekarang sasiwan no sini third price so tonggo sini hore BC APC 4,600 tei war BC BPC 39,000 tei Taipong BC MPC 15,500 Darjeeling Kalkatal BC BPC 32,000 Manika BC BPC 15,000 Udaipur Salem BC BPC 23,000 ni roket third price so tonggo ni rong 2023-24 target sepengai ro. Kai bai sidi horep kuar kai penghatai Darjeeling kami ketan Manika Udaipur Salem. Ni rong ne orang ni jepa korok sa yang bus kang kainan ba koi jau. Third price. Oh, why can I sorry? Hore puar thai penghatai Darjeeling kami ketal Manika Udaipur Salem. Soy jona kah be? Hore to bolbo ating pai. Sarwa sa mang về này Mai Krisa tau mai ni. third price Duk horep na dumay din sa horep puar thai penghatai Darjeeling kami ketan Manika Udaipur Salem. Target sepengai ro, ni ro ni nai ro no de nai dong kang kon sini ya.
President by Vice President yang besnau paine by koi jago je paya sak jora ni rom ro oi tong bai jago all sini han ka man sokan target sekang sepung manai ro bro ni bagai sing sisa hamjak mani sokar sing bro no ya phar man hambai jatano fighting it hambai jagawa asong ngai koi jago fighting it abo ni rogya sini second prize sum thanglai nai target supung nai rok sini second prize tongo kasko BC APC 9,500 sai morawa BC EPC 14,550 khaksang BC PPC 15,000 torbang BC PPC 40,000 BC 400 4,550 Kaskok sai marwa khaksang BC PPC torbang koroi mura Deri gejade omo thani korong ro Kaskok sai marwa khaksang torbang koroi mura khaksang PPC ni ngui khaksang Suka payah ke ba tabo oh sini sarna koi jago ya sarna do hai na hai borong ni ba ya pakharo lai hambai fighting it abo jeng first prize so thanglai sinai sini first prize so tongo Yalwkma BC 30,000 Wamu BC MPC 34,400 Khaksang BC APC 21,500 Migrisa BC MPC 11,100 Nirok non bang phainya ni bang ko bong jawo Yalwkma BC Wamlei BC Khaksang BC APC Migrisa BC Yalwkma Wamlei Khaksang Migrisa ni rok khnawi jok ti phai bai je dia Suka phai apa hambai nirok ni price rok bisa punuk lai ko hambai fighting kita bok sung thangnai bosoro ini slide post ko khayu ri nai tagai dam gobang ko manai rok no bo sung sini hamjak mani sokar sung brok no bo ya pharnai omong ke sung first prize ni sini hamjak mani sokar no rolai sinai ang sikango koinai torbang BC PPC 10,000 Join BC PPC 8,000 Golgotha BC APC 7,100 Torbang BC Join Golgotha ni rok phai bai jadi yang buskango hai na hai hamjak mani sokar no yasang na bagoi isa dakti ko phai bai jadi ya phai nai khoro lai sinai brong ni ta Golgotha phaya de area pass ko
Sini sar tahu. Hambai, paling ini second prize sungkang lagi nai. Boges Hamarawa BCPPC 6,900, Hakupur BCPPC 5,000. Hakupur BCPPC 5,050, Paithak BCAPC 4,600. Nyok guskang painan ni bay koizawo. Sai Marwa Hakupur BCPPC Paithak BC. Sai Marwa Hakupur Paithak. Paithak. Oh, ada. Hambai, tadi kita tu third prize tu sungkang lagi nai. Gongya BCAPC 4,200, Hari BCPPC 4,200, Hodrai BCAPC 4,100, Saud Yalwkma BCPPC 4,050 rupees. Hai bai jadi Gongya, Hare, Hodrai, Saud Yalwkma. Taki pilai jadi boleh maya ni si hai tong ni rolo mau sak sekeler boleh sen setelang tang pai ni ya ni rolo ni sokat no Gongya ni area pasok ko piang pai di Gongya Hare Hodrai Saud Yalwkma Không có cô nhớ lần cả. Nói cho còn với sự chưa được Hodrai Saud Yalwkma Hare Gongya isa tak kita di himpai ko Ya perkiraan ke himen ka. Thani ho sum ka. Hare be phailang hare Saud Yalwkma unit Keri dan gini kan lagi ni rolo pun kai na pai besti. Ka na ni Oh thapa ka. pastor pun kai na pai besti. Di Gongya benar hamle na. Hodrai be hare, bo benar hamle. Do hambai. Ang hai ne, tui phanang zorani ya phare lo. Hambai sini sekretari no, jara ramai bagai. Pada tabuk sung beskang thalai nai sini program pemutik ke sung telang nai bono kisah sung kenanya lai nai. Pula was ang nakar masalah nol jotan thani. Tini omana ani pula nol beskang asal borok ni beskang ang mapasa thai mani kau masa mani. Hani bangai ani deramani kormani ang kebaman utang nai nerok lai robai jadi. Pada tahu tu kisah program no beskang telangan yang bangun pun betul kita sing kisah kenanya lah ni. Tahu ruai resama ni sing resama kenal ni. Ada tong ni pila tong ni ek nama tong ni Yalwkma BC. Dia resama Salka BC, Salka unit, Golgotha unit, Manika. Micronesia unit, te kacang unit, nerok tiar ketong di APC, kacang APC, ready tong jadi, ke boni pore
ruai kholrainai asar songbo ready tongdi boni pore jeng thalai chini elimi chini beskango asojak tongo bono jeng jora rolainai ge phani tabo jeng de dia hi resalaman di thalai sinai chini Yalwkma bisi Yalwkma unit nirau beskango phai kisa jengno resai khnar phai bai jora no rojago Yalwkma unit bon pore tia tongdi salka unit kaini ke sasiana Yalwkma ni pore tia tongdi salka unit
Belai kena thoka sini Yalwkma unit ani motha bang kena thoka hanta. Nera no jota na hambai nera khorang baksa kera sawi jeng no khana rai kalang mane bagai. Parita bo jeng khana lai nai sini salka unit ke salka unit jeng rusa pran do jeng ruai kholi na lai sinai dan kholi na lai sinai. Ke asaro nero ready tongbai. Kaya tabo salka yudin no zorano rozaga paye resap payen nangis. Zoto pasal na ya palai na. Ya palai proke sun zoto pasal na baro asaro nero dia detong hambai
Joto ya pakotor ke khora la yana bor ni sama bela ke kena pagala. Wana ma singsa sini buri maro asukendro ni khas rang maro no kene belai khatunga ni ko kai tor sungna busuke hamari roi chuba oi tongo sini buri maro no hambai sini saka unit sungno angke joto pasal itu nai tabo offering no ya faran ne bangai ang koi nai Upol Jomatia Assistant Secretary BST yang pai asar nero ipus kamu pai dah suri sukna hati sing nopong sini apakah itu nana hambai neng kami apro di sini ini jarak hama kelaiwe sini UBWS ni ejem nana tujuh bayi temu okai itu tadi hariwo seng ini tadi borong kelai Golgotha unit Golgotha unit kering ke Manika unit nerok bus kamu pai semua bersama kena tok kerja kenal pai jadi mau pai semua bersama kena tok kerja kenal pai jadi boleh tiap tongdi mai kerisha unit nerok butiar ke toni borok pai ke nerok ma pasanai itu barabar इसका
Dewasa zoto ya pokoro lainnya baru dibagi baru belanja kena toke sama robai kena reklam tangkan ramai kayak tote bersubatu teh hamari kepulang rotung nggak pasti sentabo tentang lagi lain boskan sentabo kena lainnya baik gerisya unit totong boleh boleh dia tongki kaksang unit ABC Baik kerja unit tongke kisah tajam ready. Kalian kita mana? Kenawan yang bang itu nasi mulai tunggu kalau bisa tadi lagi terus kamu
hambai sini bung songno pada tabu kenal lagi pinai hambai sini resawi tanai sini beri marang mai kerisa kerisa unit songno nero khas rangai kai tani mango resa paimani khas rangai resa malai nero maganang thangla nero no kai to sobanai nero ni jok to no hamari kopulung ronai Perita bosong kenalai pinai khasang unit APC bon pore tiap tongni te kaisa salka tuisi kampung unit bon pore senthalai ne sini elemen no sungjara jojak sinai ge perita bo khasang unit APC bon ni rasa mono song kenalai ne Kanggo ketangkai kena hamba jora memarin bagus cenderung ramai asam sakina
Hambai sini katsang yoni sungno buku sungno dan bela jana hambai dan kok thai sini kawo nang tabo sini bus kango wana masin sake singsar pai tong sini bus kango digi sigi bono nero rezamung baik ya cuma pono kenara kalau tangga bono bela kena hambai nero kaitaru nero ni sakawo hamari kepulung rotung nge phadi jeng tabo te tangsa jeng kenala siana salka tesi kampuk unit salka tesi kampuk boni pore jeng jini elemen nozara rosinai nero kisah Gerei hingga jeng elemen nozara rosinai jeng joto sarasa sini kaitani kok terok no jeng kenalai bejana sarata sini